Алматы облысының мемлекеттік қызметкерлеріне Pocket Book Coin кітапшасы енгізілді. Бұл шағын кітапшада мемлекеттік қызметшінің әдебі және мінез құлық нормалары жазылған. Өңірдің 8 мыңға жуық қызметкері енді осы заңнамалар жиынтығын алып жүруге міндеттелген. Мамандар Coin кітапшасындағы ақпаратты жадында сақтап, халыққа қызмет көрсету кезінде пайдалануға таптырмас құрал деп есептейді. Әсіресе жас қызметкерлердің жұмысын жетілдіріп, біліктілігін шыңдауға өте қажет. Біз мемлекеттік қызметкер ретінде күнделікті Pocket Book Coin кітапшасын қолданып, өзімізге керекті ақпараттарды ала аламыз. Және де бұл Pocket Book Coin кітапшасы ыңғайлы өлшем бірлігі жағынан күнделікті жұмыста және үйде қолдана аламыз.